Özellikle TikTok'ta viral olmuş videolarda kullanılan şu ses efekti var ya. Evet, bir de şunlar var. Bunların hepsinin bir arada bulunduğu bir web sitesi var. Bu sesler viral videoların adeta olmazsa olmazı. Sitede çok fazla alternatifi var. Bunları inceleyerek daha fazlasını bulabilirsin. Site linkini açıklamalar kısmına ekledim. Sen de videolarında kullanabilir ya da WhatsApp'ta mesajlaşmalar kısmında arkadaşlarına gönderebilirsin.